Koj tsis nqa koj lub ris pem koj los? Thaum yuav nrauj ntshe cia li tawm li no thiab. Thaum yus yuav lawv los na, yog yuav lawv los kom yus tawm. Ntxov sib hlub nej mas nej twb tsis sib hlub. Pais mas koj caum yus txiv mus na. Tsis ua neeb mus nkaum qav. Ntxoov, kuv hais mas, lub tuaj mov no mas txawb rau qhov no ces kuv muab noj raum kuv sawv tsis tau ob hnub ces tus me nyuam ntxhais no txawb tuaj mov kuv noj. Ces tuaj tom qab ces lawv yuav ntau dua pais ua zog no ces pais ua zog na ces kuv sawv los ces lub tais txawj tawm tas ces poj niam tij tab tom los tau tsev ntawd no poj niam hais dab tsi tsis pom. Ces poj niam tij khiav kiag lawm na, ces poj niam khiav ces yog poj niam mus hais ces lawv tseem noj tsis tau tias nej cas los ua, nej cas los ua, cas tiag, no nyiam los kuv nkawd ua tais tawg ces kuv tsis pom. Lub tib lub tais xwb na, lub tais mas yog thwb tais, thwb ntawd na. Lub tais mas yog, lub tais mas yog thwb no kiag. Lub tais mas yog lub no thwb no kiag. Niam Khiaj, niam Khiaj. Kuv tsis nqa thiab, kuv muaj los kuv muaj, ho siv kuv tsis muaj los kuv siv tsis ua cas. Kuv niam txiv ces yog tib lub tais xwb tu siab kiag li lawm. Ib sij huam kawg zoo li no lawm, koj tsis nqa pais tsis tau ib ob hnub zoo siab mam rov qab los sib yuav. Li ntawd xwb na, tham li ntawd. Koj niam, koj txiv thoj hu koj niam, ces yog hu ces yog hu koj niam lub os, ces no. Tsis muab koj txiv nqa mus, muab koj txiv nqa mus koj mam li, koj txiv hu los rau lub no los nej mam tham. thiab koj txiv mus koj tsis khwv tau, tau kuj tsis cia li. Kuv tu los cov los yeej tsis npaum yus tu yus cov na, txawm zoo thiab phem los yeej yus cov. Koj muab ntaus tas ib chim li koj ua txiv, tab sis mas tib lub tais xwb ho yog tias no tias nrauj tau. Kuv tsis yuav li, kuv yeej tsis muaj ib phav ib puas nyiaj li, tag kis kuv tseem mus luaj teb pom nyob hauv thiab. Npaum no yeej tsis yuav li na. Ntxhais, koj txiv tsis yuav thiab. Koj txiv laib xwb. Koj cia ne, koj cia kuv tsis nqa thiab. Tsis muaj tsawg xwb mas. Thiaj tau nyiaj yuav, koj yuav yuav no tau nyiaj siv rau kev nqa kev mus thiaj tau hu rau me nyuam, thiaj tau hu rau poj niam me nyuam. Hnub no xav zoo tias ua nws txiv yau xwb nws muab rau yus los nco ntsoov tias phem phem los qhov no nws muab rau coj mus saib seb yus puas nco nws ntau seb. Txiv ob peb hnub, saib ob peb hnub tso, peb txiv yog tias yuav tsis yuav lawm mas nqa rov qab los na. Ob peb hnub kom yus khwv tau no mas yus nqa rov qab los. Koj txiv tsis nqa, koj niam, koj niam yuav, koj txiv ntshaw koj niam cia tug thiab. Tsis nqa mus. Peb tub ntxawg, peb tub ntxawg. Me ntxawg tsis yuav lawm. Koj tsis muaj txiv li tiag, hnub no koj tsis muaj txiv li na. Koj yuav mus ua los me nyuam zov tej, yuav mus zov taij tej qhov rooj na. Khiab koj niam nkawd zoo na khiab. Khiab, khiab, me khiab, khiab. Los tsev. Cia no cov nyuam rau koj los yog. Khi dw no mog. Khi dw mas no yuav tau yus hav nyoos tiag tiag lauj. Twb hais tias peb pov tseg ces yuav tau yus hav nyoos. Mas no txiv pais ces tsis muaj neeg mus ntaus qav thiab ces twb tsis muaj qav nyoos ntsws thiab na mog. Qhov kua na. Tsis caum koj phob mus na, koj phob mus tag ces caum kiag koj phob mus. Koj txiv nyob ze ces yuav nyob nyaj nyob ua peb ntug xeev khuam thiab xwb, yuav dhau coj phaj dhau thiab na mog. Qhov kua na. Koj phob mus rau koj yau lawv tod ua vaj tug ces koj phob mus tod tej. Koj mus nyob ib qho tsis poob nyob qhov kua na mog. Ob tug mus hais rau lawv tias me tub tub nceeg phob mus tus tod teb tus tod. Mus ua teb los kuv tsis pub koj ua, kuv pais ua teb los kuv twb cia koj nyob. Kawg tus tod mas tes ci lub, peb cov me txiv tub nyob ua ke no. Tsis muaj txiv mog. Tam no tsis muaj txiv, muaj txiv tiag tiag loj los. Lawv yus lawm ces lawv tsis hlub li ho kuv hais qhov muag, lawm ces lawv mus ua niam laib niam txiv ces lawv tsis hlub tej me nyuam na. Ces txog cov me nyuam qhov ceg na, rov los tos na. Peb tias nyob tau los nyob, nyob tsis tau los nyob tsis tau li tau lawm ces koj rov los tos. Tsev teb teb no yeej niam pais los niam yeej tsis laib, txiv pais los tsis laib. Tej vaj tej tsev no los yog kuv mus los kuv yeej tsis laib, kuv ntxhais mus los ntxhais tsis laib, cov me nyuam laib. Tej tsev no ces yog ib txoj me nyuam phav thab me nyuam no tsis laib. Lub qhov kij ko ces nyob nws koj seb thaum nkawd tuaj ces nkawd tuaj nqa mus. Npaj npaj kwv tij neej tsa sawv daws na es nra lawm no mog. Xav hnub puas rov qab los na yawg lawm. Muaj li cas no ces rov qab sib qhia lawm los. Muaj cas sib qhia lawm. Nyob ke lam nyob nyob no xwb os, mus ib tug lawm kho nco thiab os yog. Nrauj tiag tiag hos, yuav lam yog nrauj dag na. Pais tiag tiag hos, nej cov poj niam nrauj peb txiv neej peb niam mus tsis tau na. Tiag tiag, peb nrauj tus tod, nrauj tag nrho xwb ces yog ua dab tsi, ua tib lub cav lub nrog xwb ces yuav qhov no xwb ces los lawm no yog. Nrhiav ces nrhiav tom sim no xwb tsis muaj cai los nrhiav. Lub a nu ve nyob twg khaws lub a nu ve pais thiab. Tsis lub a nu ve nyuaj thiab. Lees ntau. Nyob zoo nws sib nrauj lawv hais rau hnub twg. Nyob zoo ib tsab sib nrauj koj quaj hnub dua cas hnub no nyob zoo nws sib nrauj Los los mas. Hais tsis xav tias koj mus ua laj leeb xwb. Yog 15 hnub, yog 15 hnub rau 20 hnub yog tsis tau tsis los li na. Peb mam ntxias niam ntxhais kom niam ntxhais hais lus zoo zoo kom leej twg tias leej twg tsis tau paub na. Peb ces ntawm koj lam tuav yus los thuav ib tug niag ntoo, yus los ob hlis yus mus txog niag ntoo ntawd ces tsum thiab mas. Pom ntawm koj mas pais pais twb tsis txheej twb rov los los. Tab sis muab koj lub siab mus hlub lwm tus seb. Kuv laj yawg txiv os. Cov lub nej mas mus los koj yus mus los twb yus tsis laj me nyuam ne, es koj mus koj yuav cas na yom? Tsis nyob tsis ua tsw tias tsis mus thiab mas niam. Mus yog nug me nyuam lawm.